Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusini na mzuntsundu? Ndikhe ndive ke tata kuthethwa ngoRharhabe noGcaleka. Ngobani aba bantu? Basuka phi? Waginya ezinye izizwe, waziginyela ebuXhoseni. The largest of ezo zizwe sisizwe samaLawu. Isizwe samaLawu has assimilated into Xhosa nation ngenxa yobukroti bukaRharhabe. Ukutya kwesiNtu kusuka kulaa nto ithi kudala thina sasingenayo le nto kuthiwa yindlala. Indlala ivela ngeli xesha sesimkile kukutya kwesiNtu, sisitya ukutya kwentengo. Hayi, ndicinga uba zingayi-coincidence, andiqondi into binento eyithethayo. Bangaphi abantu bophukelwe ngamazinyo? Bathathu. Yho. Obabunganzilili bomzimba, ufumanise into yobana abantu kunzima nokuba baphakame ngoba kaloku imizimba, bakhala ngemizimba abantu bangoku. Abantu bangoku bakhala ngemizimba, bakhala ngematolo, bakhala ngantoni ngoba kaloku abanalo ixesha lokuzilolonga. It's either mhlawumbi kuhlalwa kwezi khompyutha kuhlelwe kuzo, alikho ithuba loba umntu akhe ahambahambe nokuhambahamba. Kanti ke xa unegadi uyakwazi phayana ufumane ukuzolula, i-exercise ke ngokwasemlungwini. Umqombothi ayosiselo sasiXhosa. Umqombothi kwakuselwa amasi kuthi xa kugqitywa utyiwa inyama emcimbini, sasingenawo umqombothi. Ungqingi xa wonke uyabethwa bahamba ocela uncedo kuSomasidi. Somasidi was the governor of the Cape, ii-headquarters zakhe ziseBhofolo. Wafaka impumlo yomlungu kwimicimbi yamaXhosa. Nanamhlanje ekaphuma impumlo yomlungu kwimicimbi yamaXhosa. Qamatha azasigcine, athumele izidalwa zemimoya zincokole nathi ethongweni, izilo zisikhusele. Camagu Mzonzolo. Khumbula, khumbula mzuntsundu, eli ixesha lelethu.